Aziz Peygamberimiz Efendimiz sizden önceki topluluklar içinde bir fahişe kadın bir su başına gelmişti su içmek için. Baktı ki bir köpek susuzluktan kıvranıyor. Ama su yok. Kuyuya inecek hali yok hayvancağızın. O fahişe örtüsünü çıkarıyor. Ayakkabılarıyla kuyuya salıyor. Çıkardığı sularla o köpeğin susuzluğunu gideriyor. Aziz Peygamberimiz buyuruyorlar ki Allah bu ameli sebebiyle o fahişe kulunu bağışladı.